Piri, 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 piri. Mi piacerebbe molto andare al parco con la mia amica Camilla e il mio amico Teo. E mi piacerebbe molto passare un po' di tempo con Antaro. Che bella la mia padroncina, che si vede quel panorama. Allora, Laura, dove vai stasera? Dove ti stai iennu? C'è un cash? Che carina mia figlia Laura. Lo sai, papà, questa cena mi piace molto, lo sai? E mi piace molto anche Teo, il mio fidanzato della scuola, è molto carino, sai? E dove andrai? Dov'è questo posto che mi stai facendo vedere, Laura? Teo veramente vive vicino alla scuola, non lo sapevi, papà? No. E infatti a me mi piace molto, infatti da grande... Ma chi è questo Teo? Io mi sto preoccupando, eh? Mi devi dire chi è. Non ti... Teo, a dire la verità, è carino. Senti, io lo voglio conoscere questo Teo, no? Mi sta piacennu stu babbu, Laura. Me l'ha purtari ccà. E all'Antaro, lo sai, domani... Io domani uscirò con Teo e vorrei andare a Petrosino. Lo sai, mi manca molto mia zia Hilde. Ma questa zia Hilde, una cosa inutile sarà sicuro. Boh, e ci vegnu. Allora, picciotti, ccà discursu unu. Amici, lo sapete che oggi è una bella giornata di sole? Mi piace molto stare con voi. Senti, da stare mutu, Antaro, quannu parru, capisci? Ccà cumannu io. Mi sta piacennu stu babbeu, sai? Sì, ma tu possibile non fare niente? Da stare mutu, non ci n'è puru per te, capisci? Ta sbattu in testa sta pala. Lo sapete, amici, oggi ho la sensazione... Devi stare mutu, bigiù, capisci? Se no ti pigghiu e ti eccu a mare. Senti, mi sta piacennu chiottu cu stu discursu, ccà cumannu... Va bene, capivu, cumanni tu. Picciotti, mi piace comu ammucciamu, mi truvasti cu... E allora, adesso vi racconto la storia di Babbo Natale. C'era una vota Babbo Natale che metteva tasse per tutti e tutti avevano a pagare tasse. Poi arrivò Cappuccetto Rosso e le levò tutte, picchì u lupu s'ammuccò a so nonna. E allora capisti quello discursu, chi? Lo sapete, Antaro, io non ce la faccio più. Ma chi havi chista? Sempri ca chianci? Io non lo so. Ma chi sacciu, lassala iri, non vidi ca non è. Pensa sempri a chiddu, a Teo, a Teo. Ma havi sempri a testa a Teo, ma picchì havi sempri a testa a Teo? Ma chi fa, si innamorò? Io non lo so. Boh, mi sta piacennu stu babbeu. Boh, si innamorò di chistu Teo, io sugnu cchiù beddu. Ma picciotti, io sugnu cchiù beddu, mi sta piacennu. U cchiù beddu sugnu io, un colpu di pala a tutti! Vi dugnu un colpu di pala, 'nta strata, che bella lingua che hai. Che beddu, ti dicu, chi si lari! Antaro, mi piaci molto, lo sai, sei così carino. Io, vedi chi sta dicennu, ci vedi Antaro, boh, questo musu, picciotti, allora la storia va a continuare, dai, allora. C'era una vota u ziu Totò, ca si nni iu a... Bah, ma mi volete ascoltare quando... Lo sai, Antaro, mi piaci molto, ti voglio sposare! Ma guarda, è tutta nuova, come lui, l'hanno sempre vista con conto. Sì, a mia piace. A mia dissi, ci piace io, sugnu Antaro, eh! Ah, che sonnu. Giovanni, sveglia! Forza, susiti! Ma sempri ca dormi si? Ddocu. Sta vinennu lu sonnu, si ti mi dormi, cosa, cosa? Gnarà, minchia, ma sempri ca dormi! Boh! Allora, picciotti, siamo pronti per partire! Pigghia puddicinu, non sugnu puddicinu! Antaro, lo sai, sto per andare per l'estate, ci vediamo? Ma chi mi lassò sulu sta vacca? E cu mi duna a manciari? Oh, ma ca riesci, ora mi nni vaju ammucciu! Sta cosa è inutile, patruna! Ciao, Tobia! Maria, stai cadennu! Aiuto! Pam, pam! Maria, pure un colpo di testa, ma qual è chistu? Ma che brutto! Aria, lo vuole mangiare! Aiuto, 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 aiuto! Ma Antaro, veni ccà! Oh, picciotti! Dda minchia mi lassò sula! Si nni in vacanza! Sugnu siddiatu! Pigghia la bicicletta, Nancy, dai, forza! Papà, lo sai, mi piace molto partire dalla nonna! Sta cosa è inutile! Ora mi nfuru ddà dintra e mi nni vaiu puru in vacanza, picciotti. Tu, quannu vai, Antoni, fermati, ecco, fermati, Antoni, ma chi luccu, forza, acchianati puru vuatri, picciotti. Mi stavo dimenticando. Ti stavi scurdannu, t'affucari, Giovanna, dai, forza, mettiti la cintura, ciao a tutti! Apriti sta porta! Ah, mamma mia, sta maga, ma cu era? Ma cu sta maga? Senti, Laura, i pigghiasti? Sì, l'ho preso tutto, mamma. U pani ca mia u pigghiasti? Sì, l'ho preso tutto, non manca niente. U pani ca paniella, poi non ti scurdari, va benissimo, ok. Ah! Aiuto! Maria, e chi mi sentu nta peggiù, chi mi sentu, ammucciamini! Eh? Ma cu rapìu sta cosa? Boh! Picciotti, c'è na cosa aperta, Laura! Rita! Comunque, tu vatinni, Rita! E scinnemu, scinnemu, scinnemu! Eh? Ma cu è? Ma chi c'è? Allucinazioni hai? Boh, luego, pam! E ora? Ora m'ha stari attenti. Picciotti. E non c'è prezzo! Pure io ci voglio iri a mari! Andaru! Iddi si pensanu ca nuatri avemu arristatu a casa e iddi si nni vannu a mari, ma sai chi su spirti? Questo è il... Ah, vogghiu iri a mari, a mari, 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 vogghiu iri a mari, a mari. Un chiangi, Antara. Ehi, picciotti, sugnu cuntentu, sugnu a mari. Vai, vai, veloci. Sciddicamu. Ma che cosa è ccà? Quantu cristiani! Che semu a Mondello? Mì, che bello! Mi scanta a sciddicari ddocu. No, no, io mancu sciddicu, perché sugnu tuttu negghia. Curriemu, curriemu, curriemu a mari, curriemu! Guardate, è bellissimo! Ah, curriemu, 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 ah! Unni vai, unni vai, unni vai, unni vai? Picca, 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 che bellu! Mi sta sentiamo con la sabbia! Ah, ah, ah! E scavamu di sutta, e scemu di ccà, sbuca di ddà, emu di ccà, cosa stai cuennu? Cuennutu, ma che l'haiu, ah! Chi c'è ddocu dintra? Chi c'è? Che bellu cappellinu, aiutu, aiutu, aiutu! Ah! Ah, che bellu mare! Aiuto! Antaro! Ma che scanta! Mi stavo prendendo! E allora, Laura, pigghia stu cosu e tu metti, teni stu costuminu ddocu. Laura, vidi che fari, non ti mettiri costumi, diciamo, tutti vestiti, eh? Me lo sto mettendo, papà, il costume, e già l'ho messo! No, t'ha mettiri la coperta di supra, un pocu ca ti veni nuddu, capisci? Sugnu gelosu. Ma che dici, papà? Posso andare a mare, ti prego, ti supplico! Non ho nessuna speranza! Senti, si sta pigghiannu troppu cunfidenza sta picciottedda, veru? Sì, lassala iri, è nica, è nica, è nica, è nica. Oh, che bella acqua fredda! Oh, ma che sta succedendo? Ah! Oh, ero affogata, è una cosa terribile! Ah? Cos'è questa cosa? Oh, ciao Camilla! Oh, ciao là! Ciao! Che carina! Oh, picciotti, si sta mittennu a chioviri! Basta, via, mi dici. Senti, che tempu? Maria, minchia che nuvoluni, oh! Oh, picciotti, basta, amuninni nna machina, se nni vagnàmu tutti pruvainna. Amuninni, subitu, chiama a chiddu Antara, Antera, Anturu. Ma chi sta circannu? Nenti. Ma chi sugnu variu, non specchiu mi sta taliannu. Maria, questo cosa mi teni sta virdi. Picciotti, mi sa ca m'ha diri addiu a stu mari. Chista è l'ultima vota ca u viditi, ora nun u viditi cchiù. Ma chi stai dicennu? Io è veru, ca nni semu a Mandella, a due passi di Palermo.